Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu doho dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di partangyang hata nalaus epistel di Minggu Pentakosta na parjulu di tanggal 2 Juni 2025. Imahatani Tuhata na tersurat di buku panurirang Joel bidutolu ayat 1 rodi ayat 5. Molo di terjemahan baru Lembaga Alkitab Indonesia, terjemahan lain di Yoel 2 ayat 28 hingga ayat 32. Hujahama dihita sonoma didok hatani Tuhata. Jadi duk songoni pangusehonokuma todiku tunasa sibuk gabe manurirangi ma aka anak muna doho buru muna marnipi ma aka situa muna jala maralatan aka doli-doli muna. Dohot dotu aka na poso muna bawa, dohot boru-boru pangusehonokku di aka ari i todiku. Jala pamasauku do aka partina dao di langit dohot di tanoon, mudar dohot api dohot timus na marsi jongjong. Mubado mataniari gabe hahulumon, jala bulan gabe mudar. Patujulu nyari haroro di jahuba na bulun jala nasok kali. Alai nasa na maju guar ni jahuba malua do. Ai di atas ni duluk Sion do di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni jahuba hian. Jala di tonga-tonga ni aka di tonga-tonga ni halak na maluaido aka na jinou ni jahuba. Ima hata ni Tuhata. Jala topik ni mingguta di hari mingguon ulau nito di porbadia di ngulu ni akana porsea peran Roh Kudus dalam hidup orang percaya. Duko tajaha jala tapai hutihut tapar rohaho turpu jamitaon akamang doho tamuinang jupahita ma siani ipola ni jamita dihita na marperdumua tu minggu hasasaur nito di porbadia manang nasomal taguari Minggu Pentakosta. Na perjulu takas do taida disi pabua na digobar hodoto di porbadiai tu aek. Lapatanna songon aek doto di ih. Pola dua hali rupani didok disi hata pangusehonokku mencurahkan molo di hata Indonesia didok. Ima di ayat sada manang di ayat 20 lalu molo di hata Indonesia. Doho di ayat 2 manang di ayat 20 sia. Jala molo nunga use aiki ba matonu masudiyate. Nga usebe ninna rupani. Ngatonu besudi ninna. Songonima to di usehon gabi matonu masudi. Lapatanna gabi goktod di ma sudi. Ima nabui taida perjulu sia turpukon. Nian anggona gumudak taida jala tajaha di bibeli to di perbadiai di gobar ho songon api do songon alugu dungi songon darapati hirahola di sondo rupani tabereng ba marumang aik to di usehon ninna ate jala molo taro nakiningan di gobar ho songon api ido asa adong gereja nama bahedila ni api simbol manang lambang ni gerejai taparwao doyete simbol manang lambangi bato tuna di enek dui sian ulau ni apostel biduduei ima na tongon sinonggopan nito di purbadiai akasisiani uju marpungu nasida di Jerusalem. Jadi molo tajahan no di ulau ni apostel bidudua ayat tolu macetakas do didok disi. Jadi tarida ma dinasida sumatu dilani api namar jilam-jilam disonggopi ma ganup nasida. Jadi songon dilani api namar jilam-jilam didok. Jadi adong do gereja nama bain gabe i simbol na rupane.
Modorak sala metodis rate bolosei GKPI. Ta bereng ma. Dungi di gobar ho domuse toddi songon alugu angin. Jala memang hata ruah di pada narubi manang hata pnoima di pada naik baru alugu manang angin do lapatan ni. Alugu mangulus marngongos manang bertiup idu alugu ate. Idu asadidok marngongos matoddi songon nanidok na di ulau 2 ayat 2. Jadi di ulau ni apostel bidu 2 ayat 2 pe didok do disi jadi masa matopu suara sian gijak songon parngongos ni alugu nagugu mamulus gabe digohima sadok bagas hudulan nasidei. Jadi molo di hati Indonesia didok tiba-tiba turunlah dari langit suatu bunyi seperti tiupan angin keras yang memenuhi seluruh rumah di mana mereka duduk. Taida madidok disi seperti tiupan angin keras. Songon parngongos ni alugu nagugu ninna ate. Jadi nakiningan molo di gobar hoto di songon api sonari songon alugu. Jala memang di pengertian secara etimologi pe molo didok ruah manang penoima alugu do lapatanna. Alugu daktarida alai tarhilala. Ate dus songonima toddi irupani. Daktarida alai dihilala. Ada tu ngadong nahia mernida alugu. Adok tahesyak kita nahia mernida alugu dangadong yate. Alai makilalahon iya. Tahilala parngongos nai tahilala parmasuk ni alugui hidupina gabi adong masuk angin ate heta heta ida lugu dangadongi pakkorhon ni alugui do tahilala idu asamolo mangulus alugu mamitur marhaba ngadu sude apalagi mamolo guguhian pangulus ni alugui taboto do kan angin puting beliung do angin topan molo di Amerika adong do nanidok na tornado. Jala molo pola manguluson hawipe buido di borga. Jabu pe buido di hiddatu gijang laos di topas semuse tutoro. Taida ma songonda masa di negara-negara bagian Amerikai molo sapala ro tornadui di pahabang dusudi akan dilewati ibana. Jala mungkin molo dihita alugu lubis mara guarni iya teh didok alugu nagugui idok alugu lubis. Jadi to di ipe olo do songon alugui pangulusna idu asa di gereja-gereja tertentu dak pola ni guara rupani sapala songgop to di itu nasida bah martu banget do jemaat nai martu kapan disi didok mai tumbang dalam roh. Jadi molo nunga songgopin na to di saya songon angin puting beliungi do marupa kasudi dibae. Alai dia ke gereja lain dak pola songoni pangulusna mungkin angon-angon do sepoi-sepoi dak pola tumbang dibae rupane alai cukup do holan na mangguk-angguk. Jadi molo didok di A di gereja A misalnya dang adok toddininna salah do yate di sudi gereja do adok toddi I songon nalugu nakiningan dang adong ruang naswado ngalugu ate baholani di gereja na mungkin toddi nasongon alugu nagugui iya soi rupani di gereja ni halakan songon alugu na angon-angonima kan alugu on adong do nagugu jala adong na angon-angon mungkin di gereja HKBP alugu na angon-angon do idu asa molo songgop toddi idak pola adong rupani na tubang namo dohodok do na adong alai ipe dada alani pangulus ni alugu na angon-angonino ni molotod di na digabar hosongo darapati ba jupa kita dui ditiki na terdidi Jesus di Jordan te ima na pinatupan ni si Johannes si buidu anu teida di Matius bidutulu saplonom dohot aka na paralel tu si ima jorupani na perjulu na bui teida sia turpuki jalan na patut rupani renuk konota gabi ipola dihita. Na padua kon na bui teida sia turpukon ima
pabuana mangula do todi Jadi roh itu bukan benda mati, bukan sesuatu yang tidak hidup. Alai mangula do todi mangulu. Dos songon aiki molonunga use batonu masudi. Songoni ma todi molonunga di usehon gabi gok todi masudi. Usehonok kumainna gabi gok todi masudi. Namar baju duli-duli laki-laki perempuan akan nama tua si tua didok disi rupani aka teruna didok jala dia mahataridaan ni namangula todi didok disi gabe manuri rangi ma akana muna dohot boru muna marnipi maka si tua muna jala maralata naka duli-duli muna ima rupani didok di ayat sada. Jadi molo didok marnipi tang nipi rorang ate nipi na denggado nian dakolani ulau ni todi macai gudang dope alai ima didok di bagasat turpuk jamiton gabe manurirangi aka anak dohot borumuna ninna laki-laki dan perempuan bernubuat marnipi aka si tua molo di hati Indonesia didok orang-orangmu yang tua akan mendapat mimpi kaduli-duli maralatan teruna-terunamu akan mendapat penglihatan. Nah pasti akamang dohot tamuinang molonunga diuseho todi tu sasahalak mangula matodi di bagasa dirina jala saitu guihonon ni todi do ibana mangula ulau nadenggan bahkan mangula ulaun nasohya hiadope diula sebelumna ima molo sapala mangula todi sapala mangulu jalan apa tuluhon nabuhi taida siya turpukon halak naung ginuhan ni todi perbadiai masa duhamu bau di bagasan nguluna terjadi perubahan yang besar, perubahan yang drastis. Totuhamu bau nanidok nadisi ima hamu bau tu arah na lebih baik dan gabe tu naroa ate pokokna molonunga disonggopi to di isa sahalak dipastikan dan naujui be ibana dia bukan yang dahulu lagi tapi sudah menjadi manusia baru nunga gabe jolma naik baru ibana jadi akan naginuhan ni todi ba jolma naik baru dui naburuk nunga salpu cara berpikir na penunga beda cara pandang na penunga beda pakatayon na penunga beda maksudna dang di pasing-asing pakuling na penunga beda rohana penunga beda holong na penunga beda badorakso digohito di ibana holong na marperbuat dope alai dung digohito di ibana holong na mamulin na maholong na lapatan na makaholongi nangpe dang dihaholongi jadi sudah ditarap kasih agape meskipun naninai rupane adorakso digohito di purbadia do pe ibana soina ma holina gotilo monisma alai duk songgop to di soina ma dermawana burjuhian rupane gabe mangulu ma rohana marsilehon-lehoni dohono ma akamang dohot tamuinang halak naung ginuhan ni todi dusmai songon air tawar na dipamasuk tu bagasan na dicelupkan ke dalamnya vitamin dung melarut vitamin ini di bagasan naiki di air tawar nakningani bah terjadi ma perubahan bah dakolan warna ni aiki na dirubah dohok dorasana sian na tawarhian gabe manis gabe tabu gabe lomoro ha manginum jala sian warna nabot tarhian ate sian warna nabot tarhian muba gabe warna na kuning manang na merah sesuai warna vitamin na dipamasuk tu aiki gabe las roha marnidasa hola mamerek pe rupani nungalas roha apalagi ma menikmati saate jadi mukikiado tabay songoni tapa masuk vitamin tu bagasan galas na marisi air putih kan dirubah do aiki warnana do rasana bahkan dakolan rasana ale gabe mengandung
ahado energi baru. Gabe songon na bergairah, gabe songon na mulak gugut tei di bae rupani. Suak songonima halak naung ginuhan nito di porbadia. Jala hurang lubi songoniman waing na taida di bagasa trupukon. Ido na buita auho di bagasa trupukon. Atong say olo mahita di guhito di asa mangula to di bagasan nguluta mabuan hita tungulu na ibaru. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami pasu-pasuho may jala pauraton. Asa di perbuiho katami perbuih na dinggan perbuih na tonggi di ngulu nami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.